marai langai ngai hpe Yesu a lam tsun dan dat ai, hti dan dat ai majaw, dai wa na la lu na kamsham mat ai, ngu hte rau, dai wa gaw htani htana asak lu mat ai re. Ngwipyaw ai kabu gara ai manap rai u ga, ya jahpawt kalang mi bai anhte manap hprim hpram mungga gintawng kaw nna yawng hpe hkap tau la re. Jahpawt gaw anhte lui pru ai asak hka hpawk ngu ai ga baw hku na anhte bai jawm myit jawm mang jawm n-gun la ga. Chyum laika langai mi hti na, Yawhan a laika daw kaba 4 kaji 13 hte 14. Shaloi Yesu gaw, ntsin ndai lu ai wa kadai mung hpang gara na ra ai. Ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw galoi mung hpang gara na n rai. Dai ngai jaw ai ntsin gaw dai wa hta, htani htana asak a matu lui pru ai hka hpawk tai na ra ai, ngu na shanhte hpe tsun wu ai. Ya ndai na lu ai Chyum laika ndai gaw, Yesu Hkristu ndai Samari num kasha hkaja nga ai kaw e hka sa hpyi lu ai. Dai shaloi e ndai Samari numsha hpe Yesu ndai lam tsun ai lam rai nga ai. Ndai Samari numsha ja ai hka ndai gaw lu ngut jang, bai hpang gara na re da. Rai jang he, ndai shi jaw ai ntsin, ndai gaw lu ai wa galoi mung hpang gara ai lam n nga na re. Htani htana asak, lui pru ai hka hpawk tai na re, ngu na tsun ai lam mu lu ai. Shaloi gaw ndai gaw e, Yesu jaw ai ntsin gaw hpa baw rai ta? Yesu Hkristu jaw ai ntsin gaw shi hkum rai nga. Ntsin lu ai wa ngu gaw Yesu hpe kamsham ai wa ngu ai rai nga. Shi hpe kamsham ai wa gaw htani htana asak hka hpawk lui pru mat ai lam, byin mat ai lam, ndai hpe tsun dan ai. Dai re ai majaw, ndai kamsham ai masha gaw htani htana asak hka hpawk lui pru mat ai ngu gaw, gara kaw lui pru a ta? Rai jang e, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai wa gaw, Yesu Hkristu a lam hkai dan tsun dan ai lam nan, Yesu Hkristu a kabu gara shiga lam tsun dan nga ai ndai nan asak hka hpawk lui pru mat ai lam byin tai ai re. Hpa majaw nga jang e, anhte hkaw tsun dat ai a majaw, marai langai ngai hpe Yesu a lam tsun dan dat ai, hti dan dat ai majaw, dai wa na la lu na kamsham mat ai, ngu hte rau, dai wa gaw htani htana asak lu mat ai re. Dai re ai majaw gaw, htani htana asak hka lui pru ai hka hpawk tai ai, ngu gaw dai rai nga ai. Dai majaw, ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, Yesu a lam tsun dan nga na, sakse hkam nga na nga jang gaw, anhte a myit kraw kata e galoi mung htani htana asak hka hpawk, lui pru ai hka hpawk tai mat ai. Dai hte maren madat hkam la ai ni galai shai jang mung, asak lu mat wa ai. Ndai lam shabyin ai lam rai nga ai, ngu hpe Yesu nang kaw tsun dan nga lam re. Yawhan 14:12 hta Yesu hpa baw tsun ai nga jang, ngai hpe kamsham ai wa gaw ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai, dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai, ngu nna tsun dat ai shaloi, anhte nkau mi gaw ndai hpe hti la na he, Yesu galaw ai zawn mauhpa lamik kumla ni galaw mayu wa, shamai shatsai ai bungli ni galaw mayu wa, laklak lai lai rai na galaw mayu wa ai. Yesu gaw ndai hpe tsun ai lam n rai, lamik kumla dan re hpe lu galaw na hpe shi ahkyak tawn na tsun ai lam n re. Grau kaba ai bungli, Yesu galaw ai hta grau kaba ai bungli ngu hpa baw re ta nga jang e, Yesu a lam hkai dan tsun dan nna, na la lu ai wa gaw htani htana asak lu mat ai gaw, Yesu galaw ai lamik kumla hta grau kaba ai bungli galaw ai lam re. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe grau kaba ai bungli galaw shangun ai ngu gaw, shi a lam sakse hkam shangun ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ya, Madu Yesu mungkan ga de e du sa ai ahkying aten ladaw ndai Hkrismat shata hta anhte myit dum la ga. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta Madu a lam hpe e, Yesu Hkristu a lam hpe e sakse hkam ai, tsun dan ai, hkai dan ai hku nna, anhte a hkumhkrang myit masin mahkra gaw, htani htana asak hka hpawk lui pru shangun ai lam, shaman ai chyeju dai hte hkam la lu na lam hta anhte hkawm sa wa ga, ngu nna jahpawt manap ndai mungga hte n-gun jaw dat ai, grai chyeju kaba sai.